फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप यू आर डूइंग वेल। दिस सेशन इज प्रेजेंटेड बाय मी, गौरव श्रीवास्तव। वेलकम टू माय चैनल जाजी फंडे। तो यार, इस वीडियो में मैंने अपने रिटर्न भाइयों के लिए, जो रिटर्न दे रहे हैं उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। बहुत लोगों को प्रॉब्लम आती है स्टैगर्ड की प्रॉब्लम सॉल्व करने में, साइमल्टेनियस ऑब्जर्वेशन जो तुम्हारी साइट सेलेस्टियल साइट्स वगैरह होती हैं उससे रिलेटेड जो स्टैगर्ड ऑब्जर्वेशन होती हैं और साइमल्टेनियस ऑब्जर्वेशन होती हैं, तो इनके प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बहुत लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो ये वीडियो मैंने उनके लिए बनाया है स्पेसिफिकली कि उनको कोई प्रॉब्लम ना आए और दे कैन सॉल्व दिस प्रॉब्लम इन अ वेरी इजी वे। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखना एंड यू विल फाइंड अ गुड वे टू सॉल्व दीज ऑब्जर्वेशन क्वेश्चंस। और मोस्ट इंपॉर्टेंट, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट करके ज़रूर बता देना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। तो बस यही रिक्वेस्ट थी आपसे, और चलो स्टार्ट करते हैं फिर अपना। इस वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं इस टॉपिक को दो पार्ट्स में बनाऊंगा, पार्ट वन एंड पार्ट टू। सो इट इज़ अ लॉन्ग टॉपिक और थोड़ी वीडियो लंबी होने वाली है, तो प्लीज़ मिस मत करना, मैं फिर से बोल रहा हूँ, क्योंकि इसमें तुमने एक भी चीज़ मिस करी तो यू विल मिस अ लॉट। मैं फिर से बोल रहा हूँ, तो 25-30 मिनट्स की वीडियो है, तो आप प्लीज़ लास्ट तक देखना एंड यू विल फाइंड अ गुड कंटेंट इन इट। ओके, तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं अपना स्टैगर्ड ऑब्जर्वेशन एंड साइमल्टेनियस ऑब्जर्वेशन। Now, first of all, I am going to tell you about the methods of sight. So there are different methods of sight, as you can see here. First one is MERPAS, that is meridian passage. Second one is long micron. Third one is intercept, which is also known as St. Hilary method. Fourth one is X meridian passage. Fifth one is Polaris, and sixth one is using any lighthouse or any terrestrial objects. So here is the observation obtained from these sites. We obtain observed latitude and PL east-west from the MERPAS, observed longitude and PL from long background, intercept C and PL from intercept method, observed latitude and PL from X meridian, observed latitude and PL from Polaris, and reverse bearing from lighthouse or any terrestrial object bearing or sites. Now, we have some celestial objects used for sites, which is known as sun, moon, stars and planets. Now, celestial sight observations is of two types. One is simultaneous observation and second one is staggered observation. So simultaneous observation is taken at the same time interval and staggered observation is taken at different time intervals. So we have two types of staggered solutions or two types of staggered problem, you can say that staggered type 1 and staggered type 2. So in staggered type 1, there are two methods included in that. One is ITP run and second one is DR run, and second one is staggered type 2. In this video, I am going to explain you about a simultaneous observation and staggered observation. In the next video, I am going to explain you about a staggered type 1 and staggered type 2. So just watch this video till end and you will get a good informative content from this video. Now, there are some steps of solving any type of simultaneous observation. First, we are going to cover the simultaneous observation, and then I am going to tell you about the staggered observation. So there are certain steps that you have to follow to solve any simultaneous observation. First step is choose any reference position using DR position and first observation. Note down the PL, that is position line, obtained from both observation. Using reference position and position given in second observation, if given, otherwise use DR position, calculate D lat and departure. Formula used is departure is equal to D long cos of mean lat. So these are the formulas. So this is the formula used in plane ceiling method, as you can find in your practical navigation book or you can find anywhere. So this is the formula is going to be used here. Departure is equal to D long cos of mean lat. Then plotting using pencil and sliding ruler. And also most important, you have to note down the scale of the ruler. Obtain D lat and departure from plotting. Compute these values in reference position and obtain fix of the ship. So these are the steps which we are going to deploy to find any solution of simultaneous observation. So I am going to tell you about an example of simultaneous observation, though you can understand in a much better way. Now, I have an example of a simultaneous observation, as you can see here. A vessel in DR position 40 degree 52 minutes south and 010 degree 41 minutes west.
obtained following simultaneous observation. So first one is Polaris gave observed latitude 40° 54' south at an azimuth of 001° true. Lighthouse position 40° 35' south and 010° 35' west bore 05° true. Find the position of the vessel. As you can see in the question that these observations taken at the same time interval. So this is the identification that it is the example of a simultaneous observation. So how are we going to solve this? So first follow the steps which I told you before. First PL, that is 091° 271°. So how you obtain the PL? You see the azimuth is 001°. So if you do plus minus 90°, you will obtain the PL 091° 271°, passing through position 40° 54' south. So in this step, you have to take the observed latitude which we obtained from the first observation. So I take the observed latitude here instead of this dr latitude. So 40° 54' south, but in the first observation we don't have any longitude. So I'll take the longitude which is given in the dr latitude. So 010° 41' west. So first position is always the reference position. So this is my reference position. Now second PL same 053° plus minus 90°, which we obtained here 323° passing through position 40° 35' south. As you can see, the position is given here. So I'll take the whole position in my computation. So 40° 35' south and 010° 35' west. So same name, as you know, if the two latitudes have the same name, then you have to subtract it. So I subtract 40° 54' south and minus 40° 35' south. So after subtracting this value, you will obtain 19 minutes. Now how this the name comes here, north. So you are going from higher south to lower south. As you can see, higher south to lower south means you are going toward the north direction. So I'll put the name here, north. In the same way, as you can see here, 010° 41' west minus 010° 35' west. So you are going from higher west to lower west. That's why it is east, and 41 minus 35 is 06' east. Now we have to find the mean lat. The formula of the mean lat is, if the latitude have the same name, as you can see here, south and south, then we have to add the latitude divided by 2, which we obtained here 40° 44.5' south. So using the formula, departure is equal to d long cos of mean lat. I put the values here. The d long value is 06' multiply cos of mean lat 40° 44.5' south. So after solving, the value we obtained here 4.8' east. You can use the scientific calculator to solve this values, and you will obtain the departure 4.8' east. यार प्लॉटिंग स्टार्ट करते हैं हम लोग, ठीक है। अभी हमने डिपार्चर और डिलेट तो निकाल लिया कि डिपार्चर मेरा डिलेट आया था 19 मिनट्स और डिपार्चर 4.8 मिनट्स। तो मैंने ना स्केल ले लिया 1 cm 2 nautical mile, क्योंकि मुझे एक पूरे पेज पेज डायग्राम को बनाना था। तो 19 मिनट्स बहुत बड़ा हो जाता है, 19 cm बहुत बड़ा हो जाता है, इसलिए मैंने 1 cm = 2 nautical mile लिया स्केल। सो 19 मिनट्स = 9.5 cm एंड 4.8 मिनट्स = 2.4 cm, वो स्केल के हिसाब से है, ठीक है। तो पहले क्या करना है आपको इस डायग्राम को बनाने के लिए, सबसे पहले यू हैव टू ड्रॉ अ लाइन with the help of the ruler, okay, which is the reference longitude. उसके बाद क्या करना है, with the help of this compass you have to draw. सबसे पहले क्या करना है आपको, ये जो जीरो है कंपस का जीरो, उसको इस लाइन से अलाइन करना है, जीरो और 180° जो है वो अलाइन होगा इस लाइन से. देन आफ्टर यू हैव टू ड्रॉ अ परपेंडिकुलर लाइन टू द रेफरेंस लॉन्गिट्यूड. सो आई मेक 90° एंड 270° हियर एंड आई मेक अ परपेंडिकुलर लाइन विच इज परपेंडिकुलर टू द रेफरेंस लॉन्गिट्यूड, दैट इज नोन एज रेफरेंस लैटिट्यूड. ये पहला स्टेप था. दूसरे स्टेप में क्या करना है आपको, कि आपका जो फर्स्ट एजिमथ था उसको ड्रॉ करना है. मेरा फर्स्ट एजिमथ था 001°. सो विद द हेल्प ऑफ दिस कंपास आई अलाइन माय 0 एंड 180 विद द लाइन रेफरेंस लॉन्गिट्यूड एंड देन आई मार्क 1° हियर. एज यू कैन सी 1° हियर एंड फ्रॉम द ओरिजिन पॉइंट, इस ओरिजिन पॉइंट से उस लाइन से पास करो. सो दिस इज माय फर्स्ट एजिमथ.
फर्स्ट एजीमथ ड्रॉ करने के बाद देन यू हैव टू ड्रॉ योर फर्स्ट पी एल. फर्स्ट पी एल क्या होता है, विच इज़ परपेंडिकुलर टू योर एजीमथ, मीन्स 90 प्लस माइनस. सो 1 डिग्री था तो 1 डिग्री का जो पी एल होगा मेरा 90 प्लस माइनस जो होगा वो 91 डिग्री, 271 डिग्री होगा. तो अगेन यू हैव टू पुट योर जीरो, पुट योर कंपस ही है अलाइन जीरो एंड 180 डिग्री एंड देन मार्क 91 एंड 271 देन ड्रॉ अ फर्स्ट पी एल. सो दिस इज माई फर्स्ट पी एल परपेंडिकुलर टू द फर्स्ट एजीमथ. दिस इज द सेकेंड स्टेप. नंबर थर्ड इज यू हैव टू प्लॉट योर कोऑर्डिनेट्स. जस्ट लाइक वी हैव डी लैट 9.5 सेंटीमीटर एंड डिपार्चर 2.4 सेंटीमीटर इन द डायरेक्शन ऑफ द नॉर्थ एंड साउथ. सो इन द डायरेक्शन ऑफ द नॉर्थ आई पुट 9.5 सेंटीमीटर, डेट इज दिस, एंड इन द डायरेक्शन ऑफ द ईस्ट आई पुट 2.4 सेंटीमीटर, डेट इज दिस. सो फ्रॉम ए टू बी, सो ओ ए इज 9.5 सेंटीमीटर एंड ओ बी इज 2.4 सेंटीमीटर, विच इंडिकेट्स 19 मिनट्स नॉर्थ एंड 4.8 मिनट्स ईस्ट. ओके, देन विद द हेल्प ऑफ दिस ruler, I run my scale parallel to 2.4 centimeter and then draw perpendicular from here and then again put my ruler here and I draw up to 9.5 centimeters. So I draw like this 9.5 centimeter, draw perpendicular here. So this is my point which is known as C. Okay, then after from here we have to plot my second observation. My second observation azimuth is 53 degree. So 53 degree is the azimuth of a terrestrial object. So मैंने आपको बताया था terrestrial object के लिए reverse bearing लेते हैं, तो 53 plus 180 कितना होता है, 233 degree. So from here I used to put my scale here just like this, 0 and 180. Of this compass you have to align your 0 and 180 degree, 0 and 180 degree align करना है. उसके बाद आपको 233 ड्रॉ करना है. सो आई मार्क 233 लाइक दिस एंड विद द हेल्प ऑफ द रूलर आई मेक अ लाइन लाइक दिस. ओके, सो दिस इज माय सेकंड पीएल. सो जहाँ पे सेकंड पीएल और फर्स्ट पीएल, जो मेरी फर्स्ट पीएल जा रही थी और ये सेकंड पीएल जहाँ पे मीट करेगी, दिस इज द पॉइंट वेयर माय पीएल्स मीट टुगेदर. सो दिस पॉइंट आई नेम्ड एज ई. सो इस पॉइंट ये मेरी फिक्स है. एक्चुअल में ये मेरी फिक्स है जहाज़ की, मेरी शिप की फिक्स ये है. सो दिस इज़ हाउ द स्टैगर्ड ऑब्जर्वेशन हैज़ टू बी सॉल्व. नाउ फ्रॉम हियर यू हैव टू ड्रॉ अ परपेंडिकुलर लाइन लाइक दिस एंड दिस इज अ डॉटेड लाइन विच इज परपेंडिकुलर टू द रेफरेंस लॉन्गिट्यूड विद द हेल्प ऑफ दिस स्केल. सो हाउ यू गोना ड्रॉ दैट, पुट योर स्केल लाइक दिस एंड रन पैरेलल टू इट. सो यू ड्रॉ अ लाइन परपेंडिकुलर टू द रेफरेंस लॉन्गिट्यूड एंड हाउ यू ड्रॉ दिस, you align your scale here and then run parallel to it like this. So in this way you gonna find a perpendicular line from here and here where you find the delight and departure. So by solving this I got a delight is 0.4 minutes north and departure 20 minutes west. Now my first reference position is 40 minutes 54 minutes south and 010 degree 41 minutes west. ठीक है, उसके बाद हम रन अप्लाई करेंगे. मेरा डी लाइट आया था 0.4 मिनट्स नॉर्थ, तो अपोजिट नेम ऑलवेज सब्ट्रैक्ट. ओके, तो शिप्स नेम 40 डिग्री 53.6 मिनट्स साउथ एंड उसके बाद आपको मीन लाइट निकालना है. तो सेम नेम ऐड डिवाइडेड बाय 2 देन वी गेट द मीन लाइट 40 मिनट्स 53.8 मिनट्स साउथ. ओके, आफ्टर दैट वी हैव अ फॉर्मूला, डिपार्चर इज इक्वल टू डी लॉन्ग कॉस ऑफ मीन लाइट. सो फ्रॉम हियर वी विल फाइंड अ डी लॉन्ग. So D long is equal to departure upon cos of mean lat. So now I will put my values here, departure 20 minutes and cos 40 53.8. After solving with the help of the scientific calculator I got the value of D long 25 minutes west. Now I will put this value here 25 minutes west and west always add. So here I will get 011 degrees 06 minutes west. Now after solving this I will get the value here, latitude and longitude. So this is my fix, 40 degree 53.6 minutes south and 011 degree 6 minutes west. So this is how the problem of the simultaneous observation gets solved. Now we are going to discuss about the staggered observation. So staggered observation, first observation, this is not a type 1. So first observation is any except intercept.
मीन्स मेरी जो पहली ऑब्जर्वेशन होगी वो इंटरसेप्ट ना होके कोई और ऑब्जर्वेशन होगी, तो इसको हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले. टू ऑब्जर्वेशन सेपरेटेड बाय अ टाइम इंटरवल ऑफ मोर देन 20 मिनट्स. अगर दो ऑब्जर्वेशन के बीच में मोर देन 20 मिनट का टाइम इंटरवल होगा तो उसको हम स्टैगर्ड ऑब्जर्वेशन मिलेंगे. द फिक्स ऑफ अ वेसल इज रिक्वायर्ड एट अ टाइम ऑफ सेकेंड ऑब्जर्वेशन. Therefore, the first PL is transferred to the time of second observation by using day's work method. The main axis will be transferred position of first PL reference position. This is my reference position. First PL is a reference position. So, is steps ko hum with the help of the example ke saath discuss karenge. So, here I take an example of a staggered observation. At 0900 hours in DR, 12 degree 40 minutes south and 135 degree 18 minutes west, an observation of sun bearing 080 degree true gave observed longitude 135 degree 24 minutes west. Ship then sailed 280 degree true into 18 knots throughout. Current setting 265 degree true into 3 knots. At 1115 hours. Now you can see that my first observation is at 0900 hours and my second observation is at 1115 hours. So there is a time interval more than 20 minutes. So this is the staggered observation. This is the identification of a staggered observation. And X meridian observed of the sun bearing 170 degree true gave a latitude of 12 degree 39.5 minutes south using a DR long of 136 degrees 05 minutes west. Find the position at the rate time of second observation. So this is the first example of a staggered observation. Now I'm going to solve this example with the help of some steps. So in the first step, you have to write that first observation, my first PL, that is 170 degree 350. So the PL obtained by using plus minus 90 degree on the first observation like this. My first azimuth is 080 degree, so I will add plus minus 90 degree, so I will get the PL 170 degree and 350 degree passing through. Now in my first observation I have the observed longitude, as you can see here in my first observation I obtained the observed longitude. So in this first step I will take my dia lat, that is 12 degree 40 minutes south, and my observed longitude 135 degree 24 minutes west. Now in the step second, you have to use the DR method. You have to use the day's work method. So day's work method, you have to convert your courses in the quadrant form. Quadrant courses, distance, daylight and departure. Now, quadrant course, my ship then sailed 280 degree. If I convert 280 degree into quadrant form, then it is north 80 degree west. This is my ship's course. Distance is 40.5 degree, means from time interval 0900 hours to 1115 hours with the speed of 18 knots converted into by using the formula distance is equal to speed into time. So you will obtain a distance 40.5 minutes. Now we have to calculate a delay. So by using the formula departure is equal to distance into sine of course. There is no cos course, this is sine course. Okay, so there is a certain change in the formula. So departure is equal to distance into sine of course and daylight is equal to distance into cos of course. So by using these formula you will obtain daylight and departure as I obtained here. 7.0 minutes north and 39.9 minutes west. And my current setting is south 85 degree west and distance is 6.75 degree minutes, sorry, from time interval 0900 hours to 1115 hours. So this is my distance. By using the formula you will obtain daylight and departure of the current. Now north south there is opposite direction. तो आपको क्या करना है, जब different name होगा तो आपको subtract करना है. तो 6.4 minutes north हो गया और यहाँ पर same name है तो आपको add करना है, तो 46.5 minutes west हो गया. So मेरी 9 बजे की position जो थी वो 12 degree 40.40 minutes south and 135 degree 24 minutes west थी. तो अभी मुझे run मिला, delat जो मेरा मिला 6.4 minutes north मिला मुझे यहाँ पे calculation से. सो मुझे 1115 आवर्स की ट्रांसफर पोजीशन देखनी थी तो मैंने रन लगा दिया. अपोजिट नेम है तो माइनस करना है 33.6 मिनट साउथ, ठीक है. उसके बाद इस वाले लैटिट्यूड और इस वाले लैटिट्यूड से आपको निकालना है मीन लेट. मैंने जो निकाला हुआ है सेम नेम एड डिवाइडेड बाय 2, दैट इज माई मीन लेट. एंड देन आई विल पुट दिस वैल्यू इन माई फॉर्मूला डिपार्चर इज इक्वल टू डी लॉन्ग कॉस ऑफ मीन लेट. सो फ्रॉम हियर वी विल गेट द डी लॉन्ग जस्ट लाइक दिस. यू कैन यूज
scientific calculator for all this calculation. I'm not telling you how to do, but you can use the scientific calculator and you will obtain the exact value as I have here. Now in the step 3, at the rate 1115 hours, identify both PLs and position through which they pass. What does it mean? Now I'm telling you, first PL, that is 170 degree 350, passing through 12 degree 33.6 minutes south and 136 degree 11.4 minutes west. This is that position. Okay, this is my first PL. Transferred PL, you may transfer PL is position pe, जो कि मेरी 1115 आवर्स पे थी. नाउ माय सेकंड पीएल, जो मेरी सेकंड ऑब्जर्वेशन थी, वो ऑलरेडी इस टाइम इंटरवल पे है. तो स्टैगर्ड का मतलब यही होता है कि एक पहली जो ऑब्जर्वेशन है उसको सेकंड ऑब्जर्वेशन तक लेके आना है. तो मींस यू हैव टू ट्रांसफर द फर्स्ट पीएल टू दैट टाइम इंटरवल ऑफ ऑब्जर्वेशन. ओके, सो हियर 1115 इज माय सेकंड ऑब्जर्वेशन. सो मुझे पहले पीएल को इस टाइम इंटरवल पे लेके आना था, तो इसलिए मैंने यहाँ पे रन वन लगाया और उसको मैं इस पोजिशन तक लेके आया. नाउ तो दिस इज माई रेफरेंस पोजिशन फॉर मेरी सेकेंड पी एल 80 डिग्री 260 डिग्री पासिंग थ्रू जो मेरी ऑब्जर्वेशन थी 12 डिग्री 39.5 मिनट साउथ और 136 डिग्री 05 मिनट्स वेस्ट. ये मेरे क्वेश्चन में गिवन है. तो यहाँ से सेम नेम सब्ट्रैक्ट, तो यहाँ से मेरा डी लेट मिल जाएगा और यहाँ से सेम नेम सब्ट्रैक्ट, यहाँ से मेरा डी लॉन्ग मिल जाएगा. ओके, नेमिंग आपको पता ही है कि हम कम साउथ से ज़्यादा साउथ, मतलब लो साउथ से हाई साउथ की तरफ जा रहे हैं, तो इसे साउथ हो जाएगा. और यहाँ पे हाई वेस्ट से लो वेस्ट की तरफ जा रहे हैं, तो इसलिए ईस्ट हो जाएगा. सो दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू डू द नेमिंग हियर. नाउ बाय यूजिंग द सेम फॉर्मूला, डिपार्चर इज इक्वल टू डी लॉन्ग कॉस ऑफ मीन लेट. सो वी विल कैलकुलेट द वैल्यू हियर, यू विल कैलकुलेट द मीन लेट एंड पुट द वैल्यू इन द फॉर्मूला. डिपार्चर इज इक्वल डी लॉन्ग कॉस ऑफ मीन लेट, तो यू विल गेट द वैल्यू ऑफ डिपार्चर हियर. ठीक है, स्टेप 4 में क्या करना है, प्लॉटिंग. प्लॉटिंग करनी है हमें, प्लॉटिंग बताता हूँ कैसे करनी है. अगेन प्लॉटिंग आपको पेंसिल से करनी है, मैं मार्कर से कर रहा हूँ आपको शो करने के लिए. ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू चूज योर स्केल. आई विल चूज माई स्केल. स्केल इज इक्वल 1 सेंटीमीटर इज इक्वल 1 नॉटिकल माइल. सो दिस इज माई स्केल. सबसे पहले वही आपको एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है, फिर विद द हेल्प ऑफ दिस अलाइन 0 and 180 degree, जस्ट लाइक दिस अलाइन 0 and 180 degree एंड ड्रॉ अपर पेंडिकुलर लाइन 19 to 70 टू दिस रेफरेंस लॉन्गिट्यूड लाइन. So here you will obtain a reference latitude. Okay. उसके बाद आपको अपनी पहली azimuth draw करनी है. So my first azimuth is 080 degree. Again आपको 0 180 line करनी है यहाँ पे और 80 degree का mark करना है यहाँ पे. ठीक है, और एक line draw कर देनी है. ये मेरी हो जाएगी first azimuth. उसके बाद मेरी पहली PL थी 170 degree एंड 350 degree. तो वही आपको ये ड्रॉ करना है 170 and 350. सो 0 and 180 अलाइन करो सेंटर पे और 350 यहाँ पे मार्क करो और 170 यहाँ मार्क करो एंड देन जॉइन द लाइन विद द हेल्प ऑफ द स्केल. सो दिस इज द लाइन परपेंडिकुलर टू माय फर्स्ट एजिमथ. तो अभी हमने कैलकुलेशन में देखा था कि हमारी जो डी लैट की वैल्यू 5.9 मिनट साउथ आई थी और डिपार्चर की 6.3 मिनट ईस्ट आई थी. तो वही हमें प्लॉट करना है यहाँ पे. साउथ है तो साउदर्ली डायरेक्शन में, साउथ डायरेक्शन है, तो यहाँ से मैं स्केल रख के 5.3 मिनट्स मार्क कर लूँगा, 5.9 मिनट्स सॉरी. सो दिस इज माय 5.9 मिनट्स. मैंने यहाँ पे इसको नाम दिया है ए. ओके, दिस इज माय 5.9 मिनट्स. अब सेकंड में क्या करना है कि आपको 6.3 कैलकुलेट करना है. तो 6.3 ईस्ट यहाँ पे रखना एंड 6.3 ईस्ट यहाँ पे हो जाएगा. ठीक है, तो ये मेरा पॉइंट बी हो जाएगा. अब आपको क्या करना है कि आपको अपने स्केल को ऐसे रखना है और इसके पैरेलल लेके जाना है रूलर से. तो यहाँ पे आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है जस्ट लाइक दिस और फिर आपको यहाँ पे ऐसे स्केल रखना है और इसको पैरेलल लेके आना है पॉइंट ए तक और फिर यहाँ से आपको परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देना है. तो आपको कुछ ऐसा मिल जाएगा सी पॉइंट. ठीक है, फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना सेकेंड एजिमथ ड्रॉ करना है. सेकेंड एजिमथ ड्रॉ करना है यहाँ पे आपको. सो मेरा सेकेंड एजिमथ था 170 degree जो मेरे क्वेश्चन में गिवन है. तो मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ स्केल को 0 and 180 अलाइन करता हूँ और 170 मार्क कर देता हूँ यहाँ पे. ठीक है, 170 यहाँ मार्क किया. फिर विद द हेल्प ऑफ द स्केल यू विल ड्रॉ लाइन हियर लाइक दिस. ऐसे ड्रॉ करना है आपको अपनी लाइन. सो दिस इज माई सेकेंड एजिमथ.
अब सेकंड एजिमथ के परपेंडिकुलर मेरी जो पीएल आई थी वो 080 डिग्री और 260 डिग्री आई थी। पीएल आपको पता है कैसे निकालते हैं, प्लस माइनस 90 डिग्री, तो 80 और 260 को मार्क करना है। तो अगेन आपको अपना स्केल को 0 और 180 अलाइन करना है। सो दिस इज द स्केल एंड आई विल पुट माई आई विल अलाइन माई स्केल 0 एंड 180 डिग्री एंड आई हैव टू ड्रॉ 080 डिग्री। तो 080 डिग्री यहाँ पे हो जाएगा एंड 260 डिग्री मेरा यहाँ पे हो जाएगा, जस्ट लाइक दिस। तो मुझे अब यहाँ पे रखना है स्केल को और एक लाइन और ड्रॉ कर देनी है जो कि मेरी सेकेंड पी एल होगी, विच इज़ परपेंडिकुलर टू माई सेकेंड एजिमथ। अब आप देख रहे हो कि ये फर्स्ट पी एल थी, ये मेरी सेकेंड पी एल है। तो फर्स्ट और सेकेंड पी एल मेरे इस पॉइंट पे डी पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो डी पॉइंट जो जाएगा वो मेरा शिप का फिक्स है, दिस इज अ फिक्स ऑफ माई शिप। अब क्या करना है कि आपको स्केल रखना है वही सेम तरीका, पैरेलल पैरेलल लेके आना है और यहाँ पे लाइन ड्रॉ करनी है परपेंडिकुलर, ओके यहाँ पे, और सेम ऐसे रखना है स्केल को और लेके जाना है पैरेलल यहाँ तक डी पॉइंट तक, और फिर लाइन ड्रॉ करनी है परपेंडिकुलर ऐसे। तो इसे कैलकुलेट कर लो, दिस इज अ डी लेट जो कि मेरा 6.8 मिनट साउथ आ रहा है, और इसे कैलकुलेट कर लो जो कि मेरा डिपार्चर है, ए 1.3 मिनट्स ईस्ट, ओके। सो फ्रॉम हियर आई ऑब्टेन माई डिपार्चर एंड डी लेट। नाउ आफ्टर डिपार्चर यू ऑब्टेन योर डी लेट एंड डिपार्चर, आफ्टर प्लॉटिंग यू ऑब्टेन योर डी लेट एंड डिपार्चर। सो माई रिफरेंस पोजिशन इज 12°33.6 मिनट साउथ एंड 136°11.4 मिनट वेस्ट। यहाँ पर अपना रन लगाओ, मतलब डी लेट लगाओ जो तुम्हें ऑब्टेन मिला है प्लॉटिंग से 6.8 मिनट साउथ। तो यहाँ पर मेरा आ जाएगा फिक्स लैटिट्यूड। तो आप सॉल्व करोगे, सेम नेम है, सेम प्लस करना है यहाँ पे, ठीक है। तो 12°40.4 मिनट साउथ हो जाएगा। मीन लेट निकालना है तो सेम नेम है, प्लस करो टू से डिवाइड करो, तो ये आंसर आ जाएगा 12°37.37 मिनट साउथ, ठीक है। फॉर्मूला आपको पता ही है, डी लॉन्ग इज इक्वल टू डिपार्चर अपॉन कॉस्ट ऑफ मीन लेट। फॉर्मूले में रखो वैल्यू, डी लॉन्ग मिल जाएगा 1.3 मिनट ईस्ट। अब इस 1.3 मिनट ईस्ट को यहाँ पुट करो, अपोजिट नेम में माइनस करना है, तो 11.4 मिनट माइनस 1.3 10.1 मिनट वेस्ट, तो 136 डिग्री 10.1 मिनट वेस्ट। सो दिस इज द फिक्स ऑफ माई शिप। सो दिस इज हाउ यू विल गोइंग टू सॉल्व द स्टैगर्ड प्रॉब्लम। सो वॉचिंग दिस वीडियो, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आपने इस वीडियो को पूरा देखा होगा और समझा होगा। टॉपिक को मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है इस चीज़ को एज पर माई अंडरस्टैंडिंग, एंड जो भी मैंने इसमें बताया, जिस प्रोसेस से मैंने बताया, उसी प्रोसेस से सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे स्टैगर्ड और साइमल्टेनियस। तो आपने ये वीडियो देखी है, आप लोग सीखे हैं, तो ठीक है, अच्छी बात है। एंड आई विल मेक वन मोर वीडियो ऑन स्टैगर्ड ऑब्जर्वेशन इन विच आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू अबाउट द स्टैगर्ड टाइप 1 एंड टाइप 2 क्वेश्चंस। तो वो मोस्ट प्रोबेबली 2 या 3 दिन में बना दूंगा मैं, ठीक है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना, ठीक है, और कमेंट जरूर कर देना। फिर से बोल रहा हूँ, एंड टेक केयर योर सेल्फ। और कोरोना चल रहा है भाई, थोड़ा घर से बाहर मत निकलना, ठीक है, हाथ मत धोते रहो। चलो टेक केयर, बाय, सी यू लेटर।